Governu aprova lista rezervas adezaun ba Akordu Abrajente Investimentu ASEAN. Iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e bazeia ba projetu ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, Konsellu Ministrus delibera hodi aprova lista rezervas adezaun ba Akordu Abrajente Investimentu ASEAN iha ámbitu prosesu negosiasaun adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Deliberasaun ne'e ho objetivu atu asegura konformidade Timor-Leste nian ho kompromisus rejionais ne'ebé lista rezervas adezaun ba Akordu Abrajente Investimentu ASEAN ezije, tratadu ida ne'ebé promove liberalizasaun no protesaun ba investimentu entre Estadus membrus ASEAN, liuhusi aprovasaun ba ninia lista rezervas. Nune'e Timor-Leste reafirma ninia kompromisu atu kria ambiente ida ne'ebé estavel no atrativu ba investimentu estranjeiru, iha tempu hanesan atu garante prezervasaun marjen fleksibilidade nian hodi proteje setores estratéjikus no apoiu dezenvolvimentu nasionál. Hanesan ita-nia kompromisu ba ita-nia, atu responde ba roteiru ka matadalan, ba atu sai membru plenu, ita tenke oferese oferta merkadu ba akordus prinsipais sira. Fulan hira liubá, alin sira akompaña, ita-nia oferta ba akordu prinsipais sira seluk-seluk ita hatama hotu ona. Ida-ne'e ikus, ne'e kona-ba sira bolu ASEAN Comprehensive Investment Agreement, ne'ebé akordu ne'ebé ligadu ho investimentu. Ohin ita hatama ita-nia oferta, sira bolu market access, maibé ita hatama ita-nia lista rezervas. Lista rezervas ba setores ne'ebé ke ita hakarak rezerva, no mós setores ne'ebé ke ita loke ba investimentu estranjeiru. Ne'ebé ohin mai hetan aprovasaun, hetan diskusaun iha Konsellu de Ministru, depois aprovasaun, para depois ita haruka ba Estadu membru iha ASEAN, liuhusi sekretariadu, antes ita-nia enkontru mai agora, enkontru ida iha fin de fulan ida-ne'e, ko'alia kona-ba ASEAN Coordinating Council Working Group kona-ba Timor-Leste. Ita deklara ba sira katak roteiru ita konklui ona, implementa hotu ona, husi kritériu númeru 1 to'o númeru 7. Depois hein para simeira mai, iha fulan Maiu, ita rona fila fali rezultadu ikus husi lideransa másimu ASEAN sira. Daudaun ne'e nasaun 10 mak sai membru ba ASEAN hanesan Tailándia, Kamboja, Vietname, Laos, Myanmar, Brunei Darussalam, Indonézia, Filipina, Singapura, no Timor-Leste ho estatutu nu'udar observadór. Nune'e tuir planu Timor-Leste sei sai membru plenu ASEAN iha tinan ne'e. Adérito Ximenes, GMN.